mancing itu kayak itu biasanya jadi yang ketiga cara tak nyangan lek tak nyangan kita itu baik yang jadi kan iya oh Halo, selamat sore dulur-dulurku semua. Mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat. Mohon maaf ini beberapa hari nggak bisa upload video karena kan sakit ya kemarin ya. Dan ini alhamdulillah sudah mulai membaik, sudah pulih. Ini acaranya mancing lagi. Ini spotnya di belakang saya. Tapi cuacanya kurang bersahabat teman-teman karena mendung sekali. Itu udah sangat gelap. Ini juga udah mulai gerimis, ini ada air jatuh ini. Nanti dicoba aja, mudah-mudahan ikannya mau makan dan mudah-mudahan hujannya enggak turun dulu ya. Yuk lanjut. ini cengur kenceng lagi mantap
Babon Nur, babon wader. Babon lagi Lur. Mantap. Lanjut lagi. Oke. Gak kena. Mantap Lur. Lanjut. Habis lagi tapi belum mau nyangkut.
Duh, dulur-dulur, sayang sekali. Itu udah mulai hujan, udah gerimis. Padahal ikannya masih mau makan ya. Nanti kalau udah nggak hujan bisa disambung lagi di sini lagi. Atau mungkin cari tempat yang lain. Udah gelap sekali. Oke teman-teman, pancingnya saya akhiri dulu. Salam microfishing, salam lestari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.